Teungku Hanafiah, lôn kalon droeneuh dari bunoe kan na di kantô PB, jeuet neuceurita peue beutôi droeneuh di sinoe di Jenewa nyoe, dan peue tujuan droeneuh dan pakiban keusan-keusan droeneuh watée ka na di sinoe? Gét. Keusan lôn nyang phon that, ka lôn ngieng keudroe kiban teumpat nyoe nyang meureuka mungken cuma lôn ngieng bak TV atawa bak web. Tapi uroe nyoe ka troh langsong, berarti ka lôn ngieng langsong, le that nyang jeuet keu ileumèe bagi lôn pribadi dan lakée keu bansa geutanyoe mandum. Inoe nakeuh geudong PBB nyang biasa tanyoe deungoe atawa geudong UN nyang paleng rayeuk, jih na dua boh, di New York saboh dan inoe saboh di Jenewa. Inoe mandum ureueng-ureueng carông seperti jih. Bajée mantong, bajée-bajée diplomat mandum inoe. Nyoe lagée lam TV, jih ileumèe adak tameurunoe meudeh pih hana meurumpok, tapi ban ka tajak langsong, berarti ka tangieng. Maknanya ka tadeungoe kiban cara peugah haba, watée tanyoe peugah peukara nanggroe tanyoe dan na hak ibantah lé Indonesia keudroe. Meunan cit, kiban na peugah, tameuprang seperti jih nyoe. Lôn pike nyoe beutôi-beutôi muprang nyoe. Tapi muprang kon ngon beudé, muprang ngon urat saraf. Lagée nyang ka tadeungoe dari arwah nyang bak YouTube atawa nyang ka lheueh geureukam, ka lheueh keubah, tameulakée beuluwah kubu. Jadi, alhamdulillah that, deungon na mantong na ASLF uroe nyoe nyang tujuan untuk peumeurdeka nanggroe Aceh. Tameulakée bansa Aceh pih bék, peue kan, bék teungeut lé. Jadi, saban tangieng, nyoe na bansa geutanyoe nyang mantong geutem pakoe peukara hak bansa Aceh. Sedangkan ureueng nyan, dan lôn, contoh jih, lôn duek di Denmark, dumpeue ka seb, tapi kon nyan seperti nyang peureulée. Nyang peureulée nanggroe droe tanyoe, nanggroe Aceh maksud lôn, beubeutôi-beutôi teudong glah lagée nanggroe-nanggroe gob. Jadi tanyoe merdeka, self standing tanyoe. Jadi hana iyup udeb, iyup penjajahan Jawa. Teungku Hanafiah, lôn kalon cit droeneuh kayém na di alam maya lagée media sosial, Facebook, dan nyan kayém that untuk berkomunikasi dengan ureueng-ureueng di nanggroe. Jeuet neupeutrang bacut pakon, peue tujuan droeneuh neupeugét meunan? Jeuet, meunurot lôn, media nyan nakeuh saboh alat untuk peuubeuet donya. Makna jih, jameun tadeungoe haba dari Sweden, peurintah, saboh kata, saboh haba nyang mungken sandi haba jameun, tapi uroe nyoe langsong jeuet tangieng melalui Facebook, melalui WhatsApp atawa melalui program-program laén. Tujuan nakeuh untuk tapeurunoe bansa geutanyoe, kiban cara tapakée donya maya supaya jeuet tangieng dum ho, contoh jih dari Aceh u Eropa, bak uroe nyoe keudroe jeuet tangieng dari Aceh langsong lam kantô UN nyang na ureueng tanyoe uroe nyoe. Jadi, sehingga kiban tapeugah hana jeuet peungeut lé deungon isu-isu nyang hana. Jadi ka neungieng keudroe, na web langsong neungieng memang beutôi-beutôi na, kon ata hana tapeuna-peuna. Jadi, inti jih tanyoe beucarông uroe nyoe. Ha, deungon na donya maya nyang ka mudah jinoe.